IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mangiwayat Inspeksyon itangal daw ni Dpwh Secretary Vince Dizon kadagiti proyektong Rangtay iti Dig Ilocos Norte. Partikular ng inspeke ni Dizon ti Mangitayag Bridge nga nagbunay kontrobersyal iti kalabes nga niiraman nga issue iti flood control project. Karamang pay nga pagturungan ti Dpwh Secretary ti Kabarwan Bridge gabuta puro posta pelaeng diginal pass iti damo na nga ininspect. Namuang nga agturong pay ni Dizon iti Batak ken Paway tatlong kitain na ti manarima nga dredging iti Kiawit River. Malagik mi tinapalabas nga Bagyo Quiapo nag-overflow ti Kiawit Bridge iti Batak gabu kadagiti nibangay nga gabat iti dakamat nga Rangtay. Ni Secretary Dizon ket iti Ilocos Norte itangal daw kaduanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.